Good morning po ha iyo ngatanan. So, ako ngay-an hi Life Coach Paul from Kasimbayanan. An kahulogan han Kasimbayanan, kapulisan, simbahan, mamayanan. So, panalagsa may-ada kami kaupod nga mga pulis para la hira, nagsusumat la hira han parte nira programa ha PNP liwat. So, yana nga aga, nabatasan kasi naton didi ha DSWD, every MWF may-ada kita morning devotion. So, diri la di ha DSWD may-ada kita morning devotion, may-ada gihap kita PSA, SSS, FRMC, ngan City Health, ngan City Hospital gihapon. So, usa inin mga programa ni Bongbong Marcos para pagtindog han aton nasod, na niya usa nga programa is maka-Diyos, makatao, at makakalikasan. So, yana, ako po yana naka-assign han morning devotion dinhi ha DSWD. Ako ngay-an hi Life Coach Paul. Amo po tiya, kon may pakiana kamo han morning devotion, pwede ko tiya ma-accommodate kahuman han aton morning devotion kay gutiay la namon oras ngadi. At the same time, kon may-ada kita cellphone, ginaaghat ko nga i-silent ta la anay an aton cellphone para diri kita makadisturbo han namamati. So, tikangan naton aton morning devotion pinaagi han pag-ampo. Okay, piyong ta an aton mata, idukot ta an aton ulo. Ha ngaran han Amay, han Anak, ngan Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, nagpapasalamat kami yana nga aga han imo paghigugma ha amon, han proteksyon nga imo ginhatag tikadi ha amon. Nagpapasalamat kami han morning devotion. Nagaampo ako nga abrihan mo namon kasingkasing ngan hunahuna para kami makaintindi han imo pulong. Dayawon ka waray katapusan, ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. So, yana, good morning utro. Ano, an pakiana ko la ngatanan is, tanan man kita dinhi natuod na may-ada Diyos, di ba? Tapos, an Biblia, asya an pulong han Diyos. Yana, ano an rason kay ano gintugotan han Diyos na mahisurat an iya pulong dida ha Biblia? So, an makakabaton hiton, an panuyo han Diyos, kay ano may-ada kita Biblia, Biblia yana, nga asya ito an pulong han Diyos, siring ni Jesucristo, ha Mateo Kapitulo 4, bersikulo 4. Ini nga takna, an aton Ginoo nga Jesucristo, ginsulay ni Satanas. An syahan nga pagsulay ha iya ni Satanas, siring ni Satanas ha iya, "Kon anak ka man gud han Diyos, ini nga mga bato himoa nga tinapay o pagkaon." So yana, an baton ni Jesus, dida ha Mateo, Kapitulo 4, bersikulo 4, asya ini hiya. Pero bumaton hi Jesus, "Nasiring an kasuratan, nabubuhi an tawo diri la pinaagi han pagkaon, kundi pinaagi han kada pulong nga natikang ha baba han Diyos." So, an baton ha iya kan Satanas han aton Ginoo, nakada na ha suratan, nasiring an kasuratan. Ito nga kasuratan, aada ito ha Daan nga Ginsaaran. Kay nauna man gud nahisurat an Daan nga Ginsaaran. Okay, an Old Testament. San-o pa mahisurat an New Testament, may-ada na Old Testament. Okay, an diperensya han ginsurat ni Moses ha Daan nga Ginsaaran, tikadi han New Testament, 3,000 years. So, an Biblia, diri hiya ginsurat hin usa la nga panahon, usa la nga tuig, durudalain nga tuig an iya pagsurat ha iya. Okay? So, amo ito hiya, siring ni Jesucristo, nasiring an kasuratan na an tawo nabubuhi la, diri la pinaagi han pagkaon, kundi pinaagi han pulong han Diyos. Okay? So, gusto han Diyos, kay kita nga mga tawo, naghuhuna kita na an pagkaon nakakahatag hin kinabuhi. Siring an pulong han Diyos, siring ni Jesucristo, diri la pagkaon han lamisa an nakakahatag hin kinabuhi, pati gihapon an iya pulong. Okay? So yana, siring ni Jesucristo, diri la nabubuhi an tawo pinaagi han pagkaon, kundi pinaagi han kada baba nga nagawas ha baba han Diyos, kada pulong nga nagawas han baba han Diyos. So yana, kasangkayan ko, karuyag sidngon hini, kon kita nga mga tawo, pakiana ko la, kada san-o ka nakaon? May-ada ba didi nakaon every TTH? Waray man, ano. May-ada ba didi it iya pag-schedule it iya pagkaon, MWF? Waray, di ba? So, adlaw-adlaw kita nakaon. Di ba? Kay amo ito it aton pagkinabuhi. Siring han aton Ginoo, nasiring an iya pulong, diri la kita nabubuhi pinaagi han pagkaon. So, sugad man han oras nga ginahatag naton ha pagkaon na adlaw-adlaw, gusto han Dios na kada adlaw kita maghatag hin oras sa iya pulong. Kon pira ka ka beses nakaon ha usa ka adlaw, naghahatag ka hin effort, di ba? Para han pagkaon, gusto gihapon han Dios maghatag ka hin effort. Amo iton gusto han Dios na mag-aaram kita han iya pulong. Gusto han Dios didi habang adi pa kita ha babaw han tuna, magkinabuhi kita nga nag-aaram han iya pulong, namamati nga nagbabasa han iya pulong. Kasi an mga tawo ha Israel yana, bisan an una pa nga panahon, an mga Israel, mga Hudyo, adlaw-adlaw hira nag-aaram han pulong han Dios, adlaw-adlaw hira nagbabasa han pulong han Dios. Asya it ira pagkinabuhi. Okay? So, amo gihap iton gusto han Dios. Kon ikaw, hunahuna nimo, nabubuhi ka la pinaagi han pagkaon, siring han Dios, diri ka la nabubuhi pinaagi han pagkaon. Kasi kita nga mga tawo, nag-iisip kita na an pagkaon ha lamisa nakakahatag hin kusog. Di ba? Kasangkayan ko, an pulong han Dios nakakahatag gihap hin kusog. Kon an pagkaon han lamisa nakakahatag hin sustansya, an pulong han Dios nakakahatag hin sustansya ha aton kinabuhi. Mahintungod an pulong han Dios, kasangkayan ko, na an Biblia nagsusumat gihapon ha aton na an tawo mag-aatubang hin kamatayon an kada usa. Waray tawo nga makakalikay. Mabata ka man o lagas, mag-aatubang hin kamatayon. May-ada ka man kwarta o waray kwarta, mag-aatubang ka gud hin kamatayon. Yana an pulong han Dios, siring niya, pagmamatay an usa nga tawo, may-ada duha nga lugar nga kakadtuan it tawo. It's either langit or impyerno. So, karuyag sidngon na an pulong han Dios nagsusumat ha aton na kita na mga tawo dinhi ha kalibutan, diri kita dinhi permanente. Temporaryo la kita dinhi. Siring pa nira, lumarabay la kita dinhi. An aton permanente urukyan, depende ito ha langit or impyerno. Okay? So yana, an pulong han Dios nagsusumat gihapon ha aton, nagtututdo gihapon ha aton an pamaagi paano kita makakasulod han ginhadian han Dios. Amo it yana tinatawag nga langit. So, maaram gud kita, kasangkayan, kadam-an ha aton didi, maaram kita nga kinanhi hi Jesucristo, namatay an aton Ginoo nga Jesucristo ha krus. Di ba? Namatay hiya. Karuyag sidngon, gintagaan kita han Dios hin katalwasan. An rason hito dida, mapakiana kita, ano an rason kay ano ginpakanhi hi Jesucristo ha kalibutan, kay ano namatay hi Jesucristo, kay ano gintagaan kita hin katalwasan han Dios pinaagi kan Jesucristo. An rason dida, siring didi ha Roma, kapitulo 3, bersikulo 23. Siring ngadi, kay nakasala an ngatanan ngan waray nakaabot han himaya han Dios. Siring an pulong han Dios, nakasala. Pira ka tawo nakasala? Ngatanan. Karuyag sidngon, kasangkayan ko, siring an pulong han Dios, yana, waray yana tawo dinhi ha kalibutan nga waray sala. Tanan may-ada sala. Okay? Nakasala an ngatanan. Ngan tungod hito hiya, waray kita makaabot han himaya han Dios. Okay? So, waray tawo yana nga waray sala, tanan kuno nga tawo dinhi may-ada sala. So, masiring ka, "Coach, ano man an problema kon may-ada sala?" Siring didi ha Roma, kapitulo 6, bersikulo 23, may-ada hiya problema. Siring ngadi, kay an bayad han sala amo an kamatayon. So, an bayad han sala, kamatayon. Nagkaada kita hin kamatayon kay tungod asya ito hiya an bayad han sala. Han panahon nga waray pa makasala an tawo, hi Adan, waray kamatayon an tawo. So, diin man natikang an sala? Natikang an sala dida han panahon it tawo nga sumupak han sugo o an balaod han Dios. Pag it tawo waray makasunod han balaod or sugo han Dios, dida ito nagawas it sala. Okay? So, yana, paghimoa han Dios han tawo, kan Adan, an amo iton siyahan nga tawo, sumiring an Dios ha iya, "Pwede mo kaunon an tanan nga bunga han mga puno, pero ayaw la pagkauna han bunga han tree of knowledge of good and evil." Umabot an panahon, hi Adan ginsulay ni Satanas. So, sumupak an tawo han balaod han Dios, ginkaon niya an prutas nga pinagbabawal han Dios pagpakaon ha iya. So, dida ito nagkaada hin sala. Okay? So, tikang nakasala hi Adan, dida iton umabot han kamatayon. Ngan labot la tiya, han nakasala hi Adan, ginpagawas han Dios hi Adan ha Garden of Eden. Makikita naton, tungod han sala, an relasyon han tawo ngan han Dios harayo na. Ngan may-ada permanente nga pagkabulag an tawo ha Dios, pagkaharayo dinhi tiya. So, mahintungod han kamatayon, nasiring didi ha Ginpadayag, Kapitulo 20, bersikulo 14. An lanaw han kalayo amo an ikaduha nga kamatayon. So, nagsusumat ha aton an pulong han Dios, kasangkayan ko, na an impyerno, ikaduha hiya nga kamatayon. Karuyag sidngon, pag it tawo nahingadto na impyerno, permanente na tiya harayo ha Dios. Labot la nga harayo ka na ha Dios, makuri it imo aabaton ngadto, kay ano, aadto pagsisirutan an imo sala. So, yana an problema ngay-an, sangkay, an rason kay ano nga ginpakan hi Jesucristo han Dios, an rason kay ano kita gintagaan hin katalwasan han Dios, number one, siring han pulong han Dios, makasasala an ngatanan nga tawo. Nakasala an ngatanan nga tawo. Ikaduha, an bayad han sala, kamatayon. Karuyag sidngon, kasangkayan ko, kita na mga tawo tikadto na ha impyerno. Ngan angay la kita ikadto ha impyerno, kay ano, nakasupak kita han balaod han Dios. May-ada ba didi memorize an Ten Commandments? Kay ako, diri ko memorize. Pero siring an pulong han Dios, diri la hiya tutob pag-memorize. Kinahanglan, buhaton nimo an 10 nga sugo. An usa han mga sugo han Ten Commandments, siring adto, ayaw pagbuwa. Pakiana ko ha imo, tikang nimo kagutiay, hasta nimo pagdako, yana, waray ka pa ba magbuwa, bisan makausa? Di ba, siring pa nira, kon diri ka buwaon, maamin ka nga nagbuwa ka. Di ba? So, karuyag sidngon, nakasupak ka gihapon han balaod. Diri la ikaw, pati gihapon ako. Dinhi ha Tacloban City, mahintungod iti ha Tacloban, may-ada gihap kita balaod. An usa nga mga balaod ha Tacloban, bawal mangawat. Kon it usa nga tawo nahidakpan hin pangawat hin sarakyan, pwede hiya ikadto ha prisuhan. Kay amo an bayad han iya pagsupak han balaod. Di ba? Ngan diri hiya pwede magsiring ha judge nga, "Judge, ayaw ako pagprisuha. Kay may-ada ko man mag-upay nga buhat." Piprisuhon la gihapon hiya han judge, kay an rason, nakasupak hiya han balaod. Ha amo man nga pamaagi, kay ano kita tikadto ha impyerno, kay tungod na nakasupak kita han balaod. Di ba? Kay amo man gud iton bayad han sala. Bisan man kita may-ada mag-upay nga buhat, pero tikadto la gihapon kita. Okay? So yana, amo ito ya, maaram kita na kinan ni Jesucristo. Ano an rason, tungod han ano nga rason kay ano ginpakanhi han Dios hi Jesucristo? An makakabaton la mismo ito iya, an aton Ginoo gihapon nga Jesucristo. Siring ni Jesus ha Juan Kapitulo 3, bersikulo 16. An nagyayakan hini an aton Ginoo. Siring niya, "Kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan nga iginhatag niya an iya usa gud la nga Anak." So yana, siring ni Jesucristo, tungod han paghigugma han Dios ha aton, iya iginhatag hi Jesucristo. Okay? Tungod na may-ada paghigugma ha aton an Dios Amay, iya ginpakanhi an ikaduha nga persona han Dios, an Dios Anak, an naghimo an langit ngan kalibutan, asya ito hi Jesucristo, ginpakanhi hiya han Dios kay tungod nga may-ada paghigugma ha aton an Dios. Karuyag sidngon, kasangkayan ko, an pag-abot ni Jesucristo, pagpapakita ito iya han gugma han Dios ha aton. Kay kon waray maghigugma ha aton an Dios, diri mapakanhi hi Jesucristo. Okay? So, tungod nga nahigugma ha aton an Dios, iya iginpakanhi hi Jesucristo. So, bisan kita nakasupak han balaod niya, bisan kita makasasala, maupay na la nga nahigugma ha aton an Dios. Waray kawara an iya gugma ha aton. Bisan kita nakasala ha Dios. Okay? Kon kita na mga tawo, posible, kon it imo sangkay, imo kakilala, nakasala ha imo, posible an imo gugma ha iya mawara. Di ba? Kay nakasala hiya ha imo. Pero iba an aton Dios. Bisan kita nakasala, diri la makausa, adlaw-adlaw, waray kawara an iya gugma, iya iginpakita niya gugma. Okay? Ito nga gugma niya, iya ito ginpakita pinaagi han pagpakanhi kan Jesucristo. Amo ito an rason kay tungod nga nahigugma ha aton han Dios. Ano an panuyo han Dios para Kay ano niya igipakan ni Hesukristo? Siring ni Jesus, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya, diri na mawawara, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. Kasangkayan ko, an panuyo han Dios kay ano niya iginhatag hi Hesukristo, kay ano niya igipakan ni Hesukristo, kay gusto tagaan han Dios an mga tawo hin kinabuhi nga waray katapusan adto nga matuo kan Hesukristo. Okay, an may-ada pagtuo kan Hesukristo, tatagaan hin kinabuhi nga waray katapusan. Karuyag sidngon, kasangkayan ko, ito nga kinabuhi nga waray katapusan, nagsisimbolo ito han katalwasan. So, makukuha naton an katalwasan pinaagi han pagtuo kan Hesukristo. So, yana, ito nga gugma ngay-an han Dios nga iya ginpakita aton, kay tungod nakita han Dios nga tanan nga tawo makasasala, ngan an bayad han sala kamatayon, amo na gihapon iton tikadto ha impyerno. Nakita han Dios, nakita han mga tawo tikadto ha impyerno, iya iginpakita niya gugma, ito nga gugma naghatag ha aton hin chance, na ano, chance diin, chance na makalikay ha impyerno. Okay, gintagaan kita hin katalwasan. Okay? So, yana, iya iginpakan ni Hesukristo, nga nasiring an Dios, kun hin-o man an tumuo kan Hesukristo, may-ada kinabuhi nga waray katapusan. Siring pa ni Jesus ha Juan, Kapitulo 6, bersikulo 47. An nagyayakan ini an aton Ginoo, siring niya, "Susumatan ko kamo han kamatuoran, an natuo ha akon may kinabuhi nga waray katapusan." So, han nakadi pa ha babaw han tuna an aton Ginoo, asya ini it iya iginwawali. Okay? Nasiring hiya, kun hin-o man an may-ada tumuo ha iya, kun hin-o man tumuo ha iya, may kinabuhi nga waray katapusan, may-ada katalwasan. Kay ano an mga tawo nga may-ada pagtuo kan Hesukristo, makasasala gihap it hira. Pero, ngaran hira makasasala, nagkaada hira hin pagkatalwasan tungod han ira pagtuo. Kay ano hira nagkaada hin katalwasan, an mga tawo nga may-ada pagtuo kan Hesukristo? Kay tungod, maaram gud kita nga hi Hesukristo namatay ha krus. An kamatayon ha krus ni Hesukristo, hi Jesus an nagbayad han penalidad han sala. Hiya an nag-atubang han sirot han sala. Para ano? Para an mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya, diri na magbayad han penalidad han sala, diri na mag-atubang han sirot han sala. Namatay an aton Ginoo Hesukristo, iginlubong hiya, kahuman tulo ka adlaw, nabanhaw, buhi an aton Ginoo, okay? Tapos, damo an kumita ha iya, an iya mga 12 nga disipulo, kumita ha iya. Okay? Labot la ito iya, an iya pinakaurhi nga apostol, hi Apostol Pablo, nga dati hiya, siya an nagpapakuri han mga magsurunod ni Hesukristo, o siya an mga persecutor. Pero nagpakita hi Jesus ha iya. So, tungod nga nagpakita hi Jesus ha iya, dida hiya tumuo nga hi Hesukristo, Ginoo ngan Dios. Ngan iya ginkarawat nga manunubos hi Hesukristo. Okay? So, yana, buhi it aton Ginoo nga Hesukristo, nalingkod hiya yana han tuo han aton Dios Amay. Nga nasiring hiya, mabalik hiya, second coming. Yana an pagbalik niya, amo iton tinatawag nga the last day, urhi na mga adlaw. Pag umabot an urhi na mga adlaw, nasiring an pulong han Dios, magkakaada hin pagbanhaw. Babanhawon an tawo nga diri matadong ngan an matadong. An mga tawo nga diri matadong, asya ito an mga tawo nga waray tumuo kan Hesukristo. Amo iton mga tawo nga ginsalikway nira an Ginoo. Pero an mga tawo nga tumuo kan Hesukristo, asya ito an matadong. Kay ano hira nagin matadong ha atubangan han Dios? Kay tungod an ira sala, bayad na, ngan an sirot han ira sala, an Ginoo mismo an nag-atubang. Nagets mo ba hiya? So yana, pagbanhaw an diri matadong ngan matadong, an diri matadong, ikakadto ha impyerno, waray na katapusan. Pero an mga tawo nga tumuo kan Hesukristo, ginkarawat hi Hesukristo bilang usa nga Ginoo ngan manunubos, nasiring an Dios, tatagaan hin mahimayaon nga lawas dida hit katapusan nga adlaw. Ito nga mahimayaon nga lawas, amo ito nga lawas nga tinatawag nga glorified body. Ito nga glorified body, diri na tiya magaatubang hin kamatayon, diri na tiya makaabat hin sakit. Okay? So, asya ito an plano han Diyos sa aton. So, asya ito an siring han pulong han Diyos sa aton. So, yana, an katalwasan nga ginhatag ha aton han Diyos, pinaagi han pagtuo kan Hesukristo. Yana, mahintungod han katalwasan, siring didi ha Efeso Kapitulo 2, bersikulo 8, 9. Siring an pulong han Diyos sa Efeso, "Kay pinaagi han grasya gintalwas kamo, tungod han iyo pagtuo, ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan, hatag ini han Diyos. Diri ini tungod han iyo mga buhat, para waray maipanhambog an bisan hin-o." So, nasiring an pulong han Diyos sa aton na an katalwasan diri tikang ha aton buhat, diri naton trinabaho, diri naton kinapuyan. An katalwasan, gintrabaho ito han Diyos pinaagi kan Hesukristo. Okay? So, diri, waray kita effort. Kay siring pa, kun kaya naton talwason an aton kalugaringon tikang han aton buhat, diri na mapakan ni Hesukristo. Diri na hiya maparaysa nga krus. Kay may-ada man kita kapas. Di ba? Pero nakita han Diyos, tanan nga tawo nakasala, tanan nga tawo tikadto ha impyerno, nga nakita han Diyos na kita nga mga tawo, waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Okay? Waray kita mahihimo, tanan kita tikadto ha impyerno. Sanglit ano an ginhimo? An Diyos mismo, an siyahan naghatag hin, naggios. Iya iginhatag hi Hesukristo. So, pag-abot ni Hesukristo dinhi ha kalibutan, an kamatayon ni Hesukristo ha krus, pagpapakita ito, gusto ipasabot ha aton han Diyos na kita nga mga tawo, waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Nagkikinahanglan kita hin bulig han aton Ginoo nga Hesukristo. Okay? Ngan siring pa didi ha Hebreo, Kapitulo 3, bersikulo 7, 8, Hebreo 3, siring ngadi, "Sanglit sugad han ginsiring han Espiritu Santo, kun mabatian niyo yana nga adlaw an iya boses, ayaw patig-aha an iyo mga kasingkasing." May-ada pag-aghat ha aton an Diyos. An iya pag-aghat ha aton, siring niya, kun mabatian naton yana nga adlaw an iya boses, ayaw na naton patig-aha an aton kasingkasing. Amo ini yana nga panahon, kasangkayan ko, nga kinahanglan naton balyuan an aton panhunahuna. Ano na akon karigsingon? Kun ha imo, kada adlaw, okay la ha imo nga diri ka makabati han pulong han Diyos, diri ka makabasa, diri ka mag-aram, okay la ha imo, kinahanglan mo tiya balyuan. Kasi kun ipadayon mo ito nga kinabuhi nga diri ka nadaop ha Ginoo, diri ka natuo, diri ka nakarawat nga nakasala ka, tanan kita, siring han pulong han Diyos, tikadto ha impyerno. Kinahanglan mo na balyuan an imo hunahuna nga tikang yana, number one, i-admitar nimo nakasala ka, makasasala ka. Tapos waray ka kapas pagtalwas han imo kalugaringon. Ikaduha, kinahanglan mo tumuo kan Hesukristo nga hi Jesus ginpadara han Diyos para han imo katalwasan. Namatay hiya ha krus para ano? Para magkaada kang kapasayloan han sala. So, kinahanglan mo magkaada han pagtuo kan Hesukristo, tikang ha imo kasingkasing. Karawton mo hiya bilang Ginoo ngan manunubos ha imo kinabuhi. Okay? So, yana, kay tungod nga ini it amon pagsi-share ngadi, pagsusumat namon dinhi, kami nga life coaches sa kasambayanan, waray kami hini sweldo. Pero kay ano namon ginhihimo? Kay tungod nga may-ada kami paghigugma ha iyo. Okay? Nga nagkakaada kami hin kalipay nga an Ginoo namatay para ha aton, para may-ada kita katalwasan. Nga natuod gihapon ako, kasangkayan, na ini nga takna, ini nga panahon, diri ini aksidente kay ano kamo nakabati han iya pulong. Ginplano ini han Diyos para kamo makabati han iya pulong yana nga adlaw. Kasi ano, pag umabot han takna han imo kamatayon, maaram ka na an katalwasan. Okay? So, nakadepende ito yana ha imo kun kakarawton nimo an gino-offer ha aton, an ginahatag ha aton han Diyos. May-ada niya ginhatag, katalwasan, pinaagi pagtuo kan Hesukristo. Okay? Last nga verse, siring ngadi ha Mateo, Kapitulo 11, bersikulo 28. An nagyayakan hini, an aton Ginoo nga Jesus. Siring niya, "Daop ha akon, kamo nga tanan nga ginugul-an ngan binubug-atan, ngan tatagan ko kamo hin kapahuwayan." May-ada pag-aghat ha aton an aton Ginoo. Siring niya, "Daop ha akon." So, iya kita ginpapadaop kay ano? Kay Kay tungod man gud an tawo harayo na ha Dios. Kay tungod han sala. Okay? An tawo yana waray na kasingkasing pagdaop ha Dios. Sanglit iya kita ginaaghat nga dumaop kita ha iya. Kay hin-o an ginpapadaop ha iya? Siring niya, "Kamo ngatanan nga ginugul-an ngan binubug-atan." Maaram an aton Ginoo nga kita nagaagi kita hin problema. Binubug-atan na kita hin problema, ginugul-an na kita. Okay? Maaram an Ginoo nga naagi ka problema. Posible, may-ada ka yana problema. Posible problema ha pamilya. May-ada ka problema ha asawa, may problema ka ha anak, may problema ka ha kwarta, negosyo, trabaho, or kalusogan. Siring han Ginoo, kon binubug-atan ka na, ginugul-an ka na, dumaop ka la ha iya. Okay? Ayaw kita pagpaharayo. Gusto, ginpasabot ha aton han aton Ginoo nga oras nga may-ada kita mabug-at nga problema, ayaw kita kangalimot pagdaop ha iya. Okay? Ngan iya pangako na siring niya, tatagaan kita niya hin kapahuwayan. Diri karuyag sidngon na ikaw yana may-ada ka problema, pag dumaop ka ha Ginoo, mawawara na it im problema. Diri. Kundi magkakaada ka hin kapahuwayan, kamurayaw ha kasingkasing ngan hunahuna. Kumbaga, tinatawag hiya nga peace of mind. Han oras nga may-ada ka mabug-at nga problema, may-ada ka peace of mind. Kasi an mga tawo nga may-ada mabug-at nga problema, diri nadaop ha Ginoo, ano natatabo ha ira? Kadam-an an natatabo ha ira, nahuhulop, nawawarayan hin paglaom. Ngan delikado it iya pag it usa nga tawo nahulop ngan nawarayan hin paglaom. Sanglit sa kasangkayan ko, amo ini pagpahinumdom ha aton han Ginoo, nga bisan may-ada kita problema, diri hiya napaharayo. Okay? Iya kita ginaaghat nga dumaop kita ha iya. Paano kita makadaop ha iya? Pinaagi han pag-ampo. Kon may-ada ka gin-aagian nga problema, mag-ampo ka, sumati an Ginoo han imo problema. Pwede ka magsiring nga, "Ginoo, nagaatubang ako hini sugad nga problema. May-ada ko yana gin-aatubang nga problema." Sumati hiya. Okay? Kay nasiring hiya, tatagaan ka niya hin kapahuwayan. Amo ini nga panahon yana, panahon nga pagtawag ha aton han Ginoo nga dumaop kita ha iya. Paano naton makakadaop ha iya? Labot la pag-ampo, pinaagi gihap han pag-aram han iya pulong. Kon may-ada kamo Biblia ha iyo, gin-aaghat ko kamo nga magbasa kamo han iyo Biblia. Kilal-a niyo an Dios. Okay? Yana, kon diri kamo makaintindi han iyo ginbabasa nga Biblia, kami dinhi ha Kasimbayanan, may-ada kami gin-o-offer nga Bible lesson. Kon aanhi ka la ha Tacloban, okay, every Thursday, dida ha gawas ha City Hall, ha may flagpole, may-ada kami Bible study. Pero kon diri ka available Thursday, it Wednesday, yana. Okay, may-ada liwat kita Bible study, alas 4:30, niyan nakulop ha Avenue Hotel. Okay, ada la ito dida Marasbaras. Kay an tag-iya han Avenue Hotel, usa gihap ito hiya nag-aaram han pulong han Dios. Usa ito hiya nga nadaop ha Ginoo. Okay? So, amo na ito kasangkayan ko, amo ini nga panahon, siring an Ginoo ha aton, siring an pulong han Dios, nakasala an ngatanan nga tawo, an bayad han sala, kamatayon. So, tanan nga tawo, tikadto na ha impyerno, pero maupay na la na nahigugma ha aton an Dios, iya iginpadara hi Jesucristo para han aton katalwasan. So, ginaaghat ko la ikaw yana nga number one, kinahanglan mo i-admitar nga ikaw makasasala ka, waray ka kapas pagtalwas han imo kalugaringon, kinahanglan mo, balyoan mo na an imo direksyon it imo kinabuhi, kon an imo direksyon, tiharayo ka ha Dios, yana ini nga panahon, an direksyon naton dapat, tikadto na kita, harani na kita ha Dios. Okay? So, number one, i-admitar nga nakasala ka. Ikaduha, magkaada ka hin pagtuo kan Jesucristo. Okay? Kinasingkasing nga pagtuo. Ngan nasiring an pulong han Dios, magkakaada ka hin katalwasan. So, yana, gin-aaghat ko an kada usa nga magkatukdaw, iunat ta la an aton tuhod. Mag-ampo kita, mag-closing prayer la kita. Okay? Salamat. Salamat po, salamat. Ipiyong an imo mata, mag-ampo kita, ipiyong an imo mata, idok an imo ulo. Yana kon may-ada ka yana kasingkasing nga pagtuo kan Jesucristo, yana kon may-ada ka kasingkasing nga nagbabasol kan imo sala, ngan gusto mo karauton hi Jesucristo bilang Ginoo ha imo kinabuhi, gin-aaghat ko ikaw, alsa nimo an imo wala nga kamot or tuo nga kamot, pagpakita nga may-ada ka na pagtuo kan Jesus. Mag-ampo kita. Ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Langitnon na Amay, nagpapasalamat kami han imo paghigugma ha amon, kay tungod han imo paghigugma ha amon, imo igipakan hi Jesucristo, namatay hiya ha krus, kay tungod nga nahigugma ka ha amon, ngan tungod hito na imo paghigugma, nagkaada kami hin katalwasan, pinaagi han amon pagtuo dida han amon Ginoo nga Jesucristo. Nag-aampo ako, O Dios, kon may-ada man didi tawo nga kinasingkasing an pagtuo kan Jesus, nag-aampo ako nga ikaw an magtubo han ira pagtuo, ngan proteksyonan mo an ira pagtuo tikang han kaaway. Nag-aampo gihapon ako han DSWD, han empleyado han DSWD, ngan kada usa dinhi, ngan bendisyonan mo an pamilya, kon may-ada man balatian han lawas, ada kami nadapay mo, ikaw an labaw han magtarambal, ikaw an maghatag hin katambalan han amon balatian ha lawas. Ngan nag-aampo gihapon ako, yana nga adlaw, na magkaada hin maupay nga transaction dinhi ha DSWD. Dayawon ka waray katapusan, gin-aampo ko ini ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. Alay po kita magkalingkod. Salamat po. So yana, siring an pulong han Dios, ha Juan kapitulo 1, bersikulo 12, nasiring an pulong han Dios, kon may-ada man tumuo ngan kumarawat han iya ngaran, okay, gintatagan niya hin katungod nga magin anak han Dios. Kon ikaw man ito sangkay nga tumuo ka, tikang ha imo kasingkasing, ginkarawat mo Jesucristo, may-ada ka katungod nga tawagon nimo an imo kalugaringon nga anak han Dios. So, damo nga salamat po ha iyo. So, amo it iya nga, kon gusto niyo mabaro gihap parte Biblia, pwede kamo magkadto adto ha Avenue Hotel ngan ha City Hall. Okay, Thursday an City Hall, 5:45. Tapos ha Avenue Hotel niyan, mga 4:30 PM po. Okay? So, damo nga salamat. God bless po ha iyo. Mauna liwat ako. Salamat.